It's a great day to serve the Lord. There's never been an hour like this hour. There's never been a time like this time. It's a great day to serve the Lord. I'm gonna love Him more. I'm gonna love Him more. I'm gonna love Him more. It's a great day to serve the Lord. There's never been a day like this day. There's never been an hour like this hour. There's never been a time like this time. Well, it's a great day to serve the Lord. I'm gonna serve Him more. I'm gonna serve Him more. I'm gonna serve Him more. It's a great day to serve the Lord. I'm gonna love Him more. I'm gonna love Him more. I'm gonna love Him more. It's a great day to serve the Lord. Sing a dinner, I'm gonna serve Him more. I'm gonna serve Him more. I'm gonna serve Him more. It's a great day to serve the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Tali na may garay mo na tulungan kami ni Sino. Hallelujah. Kuasa hati ko raha, kuasa hati ko atu. Kuasa hati ko may biso tabi kay kanda na kami ni kuwa. Isang talindo na yada. Hallelujah. Rokobi. Hena kami ni Sino kuwa. Hallelujah. Mena pakadiri chungana dana. Hallelujah. Au vakila. Chisuni usaves. New to the Namo nilumu,
Sweet Holy Spirit, sweet Holy Spirit, touch me now, touch me now, touch me now. Sweet Holy Spirit, fill me now, sweet Holy Spirit, fill me one more time. Yes, Lord, yes, Lord. Fill me now. Fill me. Anoint me one more time. Sweet Holy Spirit. Yes, Lord. Anoint me now. Anoint me now. Anoint me now. Oh, hallelujah. Kailangan kami baka binibig nakatalabik yung nila. Sila mo sila ko. Kami baka binibig nakatakan ng nisati ko. Turang na alatang mo, nakawala mo ng nisabi luta kita na kami sila ko. Kaya mami baka kilachi ko na nung nilang-lang na nung nisabi. Kaya mami biya tusa nakakina na damo ni nisandong dono. Kung nisandong dono mo nila beti na hallelujah na bingaw na kaya nga. Nakawala mo turang na alatang mo. Nalo mo nung nisaya baka chika ng bang nisili ko. Nakawala mo nung nisabi takay chika ng bang nisili ko. Na kami nisili ko. Nakawala mo nung nisabi nakakayado chika turang na alatang mo. Nakawala mo nung ninelom niya baka dingwi kay mami. Tale kami na ni kami may tigo na naman nisaraw. Ni kami may langit kami na kami nisili ko. Nasarabale mo turang na alatang mo. Kami na baka suka chika ni kami na kaya. Nisando doon naman baka suka chika ni kami na lang. Hallelujah, kem nangaraw na hallelujah, men suka chunga be kem ni na vedera na bingaw na kami. Men nomuni chunga na langi na kami sini ko. Kem na maus na sarna tane da muni nga chisu kay bakang bola di nang dua nga. Hallelujah. Enda na tu da chunga baru tu ta chubi ke na soli katini iman rali. Enda na lawa da chuma enda na mai tauda hallelujah. Enda ngai surat chunga na wakanda. Brother Smell, mina kay may mostal chubi kenda na kami sini ko. Mostal kenda, hallelujah. Mostal chuna sol, dodoling ito ako. Ngole na sini ko na bakalusyo nga ba na kaya hallelujah. Oh, come let's adore. Oh, come let's adore. Come
wanna vedere. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Minono tingana langi ene kabini singani kuwa. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Turangana ni mami kalau ki mami bakatambori ke mami ani weke muni na kabini kuwa. Nakabagalebu na nomuni lolo malebu. Rawa kene weke mami. Maki mame kune rawa kene mata muni na kabini singa binakani kuwa. Binakabagalebu na nomuni na nomi ke mami na nomuni ndo wana no batuna ni mami bola ina we ngauna kede. Binakabagalebu na ngona binakongo koni bakalonga tateki ke mami kina. Rawa kena meki mami kune na nomuni vale. Ena kabini kuwa na ne mami kalau. Ena yalo reki teki kemuni, ena yalo baka roko teki kemuni, ena ya kabi binaka ni kuwa. Binaka baka lebu na ne mami kalau. Nabi matabu wale baka ndundu, endambe matamuni ena ya kabi binaka ni kuwa. Nabi turanga na marama endure matamuni ena ya kabi ni kuwa. Binaka baka lebu na kaukawa, binaka baka lebu na nganga. Binaka baka lebu na bula binaka koni solia beke mami. Binaka baka lebu na numuni be maroroi boli maindo tale na loma ni madhawa. Binaka baka lebu na numuni be bakambulai na numuni loloma. Koni baka retaka tu kena ne mami mbulai na be ngauna kede na ne mami kalau. Binaka baka lebu na kabi ni kuwa ki mami baka rau mikami dhambora ni beke muni na ne mami soli na kabi binaka ni kuwa. Binaka baka lebu turanga na numuni baka longata teki ke mami. Binaka baka lebu na numuni be la beti na numuni dola ba beke mami na matani ka tumba. Baka rotaka beke mami na bika kede membaleti ke mami. Beka membaleta ne mami matabu bale. Ni kuwa ki mami nduri. Kami baka tusa sai ke muni na buni ne mami kaukawa. Sai ke muni na buni ni mami rawaka. Sai ke muni na buni ni mami tiko binaka na kabi binaka ni kuwa. Binaka baka lebu na bika koni baka longa tataki ke mami kena. Binaka baka lebu na mbula binaka. Binaka baka lebu na zaka binaka. Binaka baka lebu na vila beti. Vale zaka. Binaka baka lebu na bika koni baka tawana kena ni mami lolo. Binaka baka lebu ni baka sinaita nelo ike mami na bika binaka sama ibe ike muni na ne mami kalau. Binaka baka lebu na kabi binaka ni kuwa. Ni baka longa tataka na isingani. Ni baka longa tataka na mandrali. Baka longa tataka na ne mami kalau na nonra katini. Rakauta mai bike muni oira na luve muni na ne mami kalau. Ina ndina ni nomo ni bosa ni ke muni na ne mami kalau. Na kalau na dola biloma langi bike mami. Na kalau na do vibara utaki tiko nga kena ne mami mbula na ve ngauna kede na ne mami kalau. Binaka baka lebu na ngona binaka ungo. Binaka baka lebu na nomo ni kaukawa. Tiko wateke ke mami na ngona binaka ungo. Sanga na nui kami sanga ni ngole davi ira na ne mami tokani ira na matabu bale. Sanga ni rao mena kabi binaka ni kuwa. Oira na malu baka yalo. Oira na malu baka yango. Oira na vesuki tu na mate na kabi binaka ni kuwa. Kima menduri na bukunra matamuni na kabi binaka ni kuwa. Ena kaukawa ni adhe itisu na ne mami kalau. Kima mena numi ira na nonra matabu bale. Na baikara lago duruma. Kami na numa na rakini mbula ira tiko kina na ne mami kalau. Mentondo na lingamuni me na visereki. Me na viva kaukawa taki. Me ia turanga na vikaroni na vimaroroi. Kina non rambula na ne mami kalau. Mera kalau ngata. Mera rambula binaka matamuni. Me baka sambula binaka na lora. Ena ya kabi binaka ni kuwa. Binaka baka lebu na kabi ni kuwa. Songo ni binaka koni baka rautaka veke mami. Binaka baka lebu na elomu ni tsoba. Binaka baka lebu na nomu ni serau. Na nomu ni langi na ne mami kalau. Turabiti ke mami na ya kabi binaka ni kuwa. Kami baka roko taka na edhamuni. Kami labeta na edhamuni. Kami wasa binaka taka na edhamuni na ne mami kalau. Kami baka binaka taka na vika kede ongo na ne mami kalau. Sengai na edatani na huku ni adhe itisu. Na ne mami turanga na ne mami wakambula andina tale. Tuanga. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Torsar su weekend na soli na kabli kuwa. Hallelujah. Kira na tuda ke lulu abo ki hallelujah kinda baka na wakamun rausiang ni salabatamai. Hallelujah kinda baka na tale ni ngoni turango chishu na kabli kuwa. Hallelujah. Sequoia la la la,
sole wana turanga na kabini kuwa. Pakasukai tunga wana there hallelujah. Nona tunga na langi dana surat sa da talangasi. Ena kabini sing. Amen. Kita baki weekend bakayan ndo sara na ada binaka. Ya ada toka na ada talei. Ada iturango chisu. Amen unisa kinda baki todo sarkina. Baki na weekend ni na rongo chumai sene sema chumai na live stream ngo. Kinda baki tal chunga na ada iturango chisu na neme masu. Moni na bakalunga taki mai buana turanga. Amen. Kinda baki na praise and worship. Amen. Dama na so be. Hallelujah to God. Rai wana nabutu. Rai wara rasa tu. Hallelujah. Amen. Kinda baki tal chunga ni ada binaka ni turango chisu. Amen. Tutok na lomani bani lotu Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa Christmas tree green. Sa tepale green talangana tepale. Aleda. Muni sekali pita kaya, kalau bombo tini ya, bagai imbal juga ya. Amen kena kala todo tunggu sakala ni sekali suruh ngabi kanda. Amen sa, anda malah untuk juga ya, ne? Amen. Praise the Lord. Abo weekend cina kali mana singa menda, ada apa na singa bagai numikina na su nona lihat teman-teman na bagai bola weekenda. Praise the Lord kapag mbote ni dana edo bombula yani kanda na CBI yani kanda na tosusar yani liu. Amen. Kacho weekend ni bolta boni sa ewan na singa ni nonda bakang mulai. Amen. Ewan na singa ni nonda bakang bota. Sa boleh kana singa ni nonda bakang mulai. Kena tosus chunga na bi singa tosus chunga na kena bi ambaki. Santa reida ewa sar na singa anda solim bulagina. Sa boleh kana kinda mai weekend ndo na matakawo. Amen. Bikanga me ortu kinda baki bidana rona bulangi ro chungoro sekani ro bulangi to kei Amen. Na daughter-in-law sister Naomi. Amen. Lemba ni matewalu kinda baki na binani turana chisu. Amen. Maru tegna no mundo tiko. Hallelujah ngona no mundo bani lotu. Amen. Praise the Lord in rola mai San Francisco. Praise the Lord. Amen. Ngona no mundo bani lotu mundo mai lotu kina. Iwan rola mundanga mai ele ndo sesang ser mai. Amen. Praise the Lord. That's not too far. Apakah sementara cukup dona technology sabaro masih cukup kita kena hyperloop. Ni sani rongo tu cukup hyperloop. Kayaknya kita cukup hyperloop go, and it's going to be traveling around 700 miles an hour. Lagu ke yele itu lusunga bulungan miniti. Wasa waktu ya, dokter tu mengan tu hyperloop sama. Endo mengun kopi ngai ke. Praise the Lord, my Lord, sarike, hallelujah. Sabo ngai ruana wana mdomu kandong ngai hyperloop so. It's coming. That technology is already there. My Colorado tengo ndo tale kwa lesson version. Do tani wali mana hyperloop ke pakai video kwa 200 miles an hour. Me wali ngana traffic kwa tu ngwa na be sitting kwa traveling at 200 miles. What's something mon rebo chuka at 100 miles an hour? That's something. Yeah, Congo and travel around at 200. But they can happen, but you're going to be traveling at 700 as fast as sound. No, lak nga na sound, lak talaga. Mena pa kaya ngatay. Awa, wasi chuka kali libik and then tani ala na kena wasi tinkeruwa na tikineva. Ay baka takilikila, ni baka tawad tiyo tinigaw na muna. Ruwa chuka na kaya, wala chuka na dua. Na vito sayaki na tamata, they will be traveling to and fro. As I have a certain angle, Kaya lako may nahapon sa na tolo sana. Ka ena palibutaki na kilaka. Knowledge will increase, Knowledge will increase, Sa tungo na ngona ni palibutaki na knowledge, O tambaka nga ndo nga na ka, Google ta nga ndo na ka, sa tuwi ko na kaya balimbale. Amen. Sa daro waksangara. Amen. Because knowledge will increase, Kachiko. Elo tamu bitan elo tu kuan rengat tachikun nakasabal medava na iba tawo ti otin ngona ena bito siya kikira. Hallelujah. People will travel to and fro kapag kina baka lewutaki na kilaka Amen. Ina sambulo sar chungango na kina ngona au tabu tachungo. Amen. Iba kaya na tolomai
Amen. Ito na bukan din ta kana kau dabu chungo. Hallelujah. Praise the Lord. Erto na touchdown nga mai kya. Erto my breakfast sa rin. Say whatever. Kita bagi telanga Vini musuh tu Vini. Mai kalam. Amen. Hallelujah. Baru tel tungan nomor rotiko. Endo kita bagi juga na binaga ni turanga o Jesu Kristo ene kabini singa ende dai. Amen. Vika kami kadibaki. Ni kona singa ni soli ni sel. Asa kan ko manda kaya. Na ucer ngango. Kanta kita ko enda leo chuku ni ndona sel. Singa ni leo ni ndona sel. Lima chuku na the cell group. Ya ngo mai bakam bulo tekina enda mai soli telanga kina. Amen. Praise the Lord. Ya na mateni kai kadibaki vikenda na soli ni sel na. Kabini ku kabaki na nonda bosse bakam baki. Enda bakal dor chuko bomo tena January. Tono bosse ni matam bosse tirara ni mata. Kadi bak seranga na ma domingo si morwai bosse ni matam bosse tirara ke na rotena wono na koloko. Engai bi bote kini ya nangono mandanga go sa ndolo tu weekend na nomination kina tolu na matam bosse mena biu mane atan to aro Alfred Jack bote ki brother Seru and biu tale na randa una floor they're coming up for election ruan ndona mbaki kena ke brother Tomu sa ambiti kenda sa tengu bene matambose ya sa nalala kin na tuto tala tolu na nomination ni matambose waki na wait tambana to do ni liu ni wait tambana to ni worship prayer warriors liu children's ministry amen buta mai na oir merna na yavanga cha rani second day chuma ibinaka so pelanga mai ngai mai le rite do na yavanga to do ngai mai tau bulo ni to do na bulo na matai la na matai la to na bulo ya check take kina na giving check take kina na attendance we cut to do kenda sa pa kang bauta saranga ya hallelujah wira mera vilu taki Vingarabi, amen. Mera tamatandina, tamatandina, na endo chuko nakai wa chuko go without reproach. Hallelujah. Imbalo le dito bango, le dike to do na mama bula, na sulka, na raka, na matoro vale, amen. So, ana qualification di matamosin tirara, ana no qualification to do na tamatalutu. Sanga ngandong kay may bagay tutu kay bikian yung Orlando nga Orlando talento telen mula siya na mula sa nga ba nga kalunga ba Kristo amen and then naman mula kina innovation to ko amen belataya kay na nung mo siya matamo sin tirara pati kina pag binatay chiko na online giving online giving sa chiko na nanda app ni giving nanda pa na give life Giblify na apps in on the give every weekend mo sa faithful sa chunga mai kina au watch ta chuna just a few weeks back few days ago si be banon dul sa non mai kina na Giblify kanda sa pa apps su di giving sister level tela ko Christ Texas na mother's house ko ay bang tanga mai na Giblify na apps nga ni Giblify praise the Lord rawa naka amen safe talaga amen au samay promoter chunga weekenda ngau nga mbiu nga kina almost same day sa drop kina on the bank account except for the weekend nga the weekend and nga drop ni singa money otherwise it's just almost automatic nga mo ka binibinata kimuni chukina nga la ko makina endo sa email la ko biaw email mo ta kaya o food ta sarbe no tunda niaw me kila chuko na giving ya check tay wat kina statement mero windu tay kiko chuko na kena percent nga ni kartu musuka wat kina every transaction mo mo 35 cents to musuko to every transaction praise the Lord and transaction kina nga data ka on the credit card it's just the same let's swap ta no credit card there's a fee for that transaction ya saranga nakanga apply chuki but I think 1.something% to deduction may
tu tu watch taka tu na kato tu na kena security kena safety tu watch taka tu tu na sa lewu na sok lo te banga taka wa ko to mena ngona ni buat saudi amai taka besar lendua sa di bina sa tu ni sa ba bina ta kena pa kaya taka tiko no kera nga lendua ola ko nga na shop o sa ndata mena kaya sa na chiku sar na talibon ko to wa mo chunga amen amen belata non online giving sa di chiko wa ko ngote kena natura na sana bangaro solisar au sana kadi baka chunga yani o tia matai ni soli arto sana dolan saranga arto mai sana tibu mai korasar sana dua arto mai Mill Valley belata arto lago mai bayawa arto tolo mai no china arto soli mai Mill Valley ena ngol dak ser mo lemba ena mai dua na baka pula na lago mai nekarua ni casa na lago mai o vini ena mai tukuni alu chumita amen ya domo na baka so over to my Mill Valley domo na baka so over to my Mill Valley Praise the Lord, Mill Valley. Don't do a special brother Simi. To soil my Mill Valley, don't do a special brother Simi. How do Mill Valley? Okay. So tell me the birth of the Nana, Mill Valley. If I want to walk with my Mill Valley, not telling no soul, my soul Mill Valley. Don't go walk with my car. Naka Mill Valley. Naka. My Sasudu. Amen. You're a solitude, no Mill Valley. Sister Lemba, and my Tukunialo,
May bakambula talang abi kenda. Praise the Lord. Ngol mai sis kaliamba. Ngol sir may ke. Hallelujah. Mertoro ngol talang may biti na namu satu ke tu sir ban lotu. Amen. Ngol mai tu sir ni ke. Praise the Lord. Turnaunangon mo babin binakata kana bi sugeti binaka. Kinda bakitu na lomani bali binakongo. O sangani bulangi. O lako bingono kede o ndongole me San Francisco ndona kana nongu donana maki me umai I tikana lomani bali binakongo. Awabinu na kita simberni taban ang bakingo raw tali soli tali tubiyo ng ngono mo ngande tali may nabal nilo tubi na kongo. Aw sengi o lesu tumaingo na nung maternity leave. Kiro sengi bula rua. Sembera na nung may tigibu. Aw sandora ka na nung gulomal yang kataka. Ngona irong-rongo ni rando tukuna tuna na bunda may vici. Ngaro nandiyo nang itandok. Katurangan. Natuba kini ango nguni kilatondo ang kimuni. Kimuni ni buliyaw. Kimuni ni suleta lang abiyo na takata Kongo. O siyang ni badalakana nunggu may takata tungo. Ngona takata ni sulebiyaw. Kimini talaga ni nabi baruta kini nabi sutabitak talitinga kina au babi nabi nakataka daw tumengo santona kana nandoleng katakio na maramana tinango doka ko ngarona leso may nabuka may ngunu we babi katna iko masu chuk sisiang au babi nabi nakataka ni solituna pula binaka au na madala komai na madala ni muri sembara mandanga news ete kubu karo sate kubu message kaya ni oro tal me ele lamba ngona tabo nang ngol me kini ele oka kuni lang tal ni na la kwa ni santo to kono song lo to no ko tete nang balut au valusio ve ko na veder na lang na rukobi me nona tiknga nak. Haywood. Ngo namundo tangan isoli may Haywood. Praise the Lord. Do tudak sir may Haywood. Do tudak may si sangol sumbe no ko tunatan. Hallelujah, hallelujah. Amen. Okay. Do man na baso sober to may Haywood. Praise the Lord. Ocengo enda nangai rongo to na soli vida. Okay. Ya sangol sumsare no Alfred. Okay. Yang bini tu madangai kia Alfred. A separate tunga lo mai tarai orto mai ke Palo Alto Palo Alto. Palo Alto. Ocha sangai Sunnyvale. Ocha sangai San Jose. Okay, yo, mekako di mix, Okay, orto mai Palo Alto, orto tangani soli satungo, si koya via bebu ke Palo Alto. Praise the Lord. Dua bebu ke Palo Alto, yo, salah mai bebu ke Palo Alto. Amen. Amen. Okay, yo Jack, sarang nongol sumtelari la invita binir to Palo Alto. Don't you know what? Put it in an envelope. Go down there, put it in an envelope, and that can be sorted later on. Sunny Bay. Sa kanikatulak. Sunny Bay, Sunny Bay. Praise the Lord. Ngona puno ni high tech ngo High tech to do chungo yo. Sunny Bay nga nakena. Ratu nakena Mecca. Hallelujah. Chico kino Google,
Chukino Apple, Chukino Yahoo. Praise the Lord. Yeah. Sunnyvale, eh? Senindu ay buke Sunnyvale. Oh, okay. Tangani soli. Waktu tolong main tangani soli apa? Ya, bitu nganggur bitu tolong ni bola. Arto na may soli may Sunnyvale. Usapa matal ta chubi kemudian Sunnyvale na utusar nga ni Silka. Ya. Sunnyvale, Wilkino Mountain View, oversight tel may bakalele Palo Alto, nabaleb Sunnyvale, hallelujah. Ya, kau tu someni kali tawana chung tono ngani bolang kay Wilbo malua. Okay, au cha sana tu na may suli sarmai, San Jose, the city of San Jose. City of San Jose, Naka. San Jose is quite one of the 10th biggest city in America. So it's a city. Amen. San Jose. Praise the Lord. Praise the Lord. Now I live in San Jose in the Soli in itself. Amen. Okay. Yang all sumba ni Alfred. Ang olak may brother si may bago channel na special. Kaya post chunga chunga na post bat. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Dito Roma Chisu Meungai Tikode Moni Volekati Yautiko Eke Nanu Mike Mami Nangone Lalai special number na praise and worship in the cabinet singing dai me kimni na baro chumai na serangoi bangoli tel chungai ni vikimni ne mami panuni binaka chukani na peso tabi chuna turang den bulan den ni lako don bunwa rani raikina don kaloi bulan te ko hallelujah amen kwando peso tabi ego na no tabi ngamo pambauta ngwale bua masua endau Lako yani na may buki ni kalo, se lenga baka taba, lenga baka labo, lenga baka yalo, lenga baka matubale, hallelujah. Koya sengan indona ka, ndendre bua itiko na biasa na keda nga, amen. Sengan indona ka, sengan ni matata tuwa, membalata nandambula na tamata, amen. Baka so manda buwan na turangan na rarongo sara, serongo me bakal ngotay kina na turangan. Praise the Lord. Hallelujah. Dota lang mandanan daw ka sausaw. Hallelujah na kami sa ito. Hallelujah na tayo sa soli na kami ko. Soli siya. Hallelujah. Bakal isuit nga wala ko lang.
ando uwa bina tana kalona ekabinikua ni ramana vali pasongo ni bata akla ni sinju babulangi oleni matu balango abe babit bina tana kalona na bakara ta kio menikua au asa chinga be sista asnge dirum bantu na palutungo endingo matakale lai Sarre tu tak kenal lama di pada letung. Pakarua sampai datang kapan aku quiet time. Awak bantu dia dong kasih, awak sarre dah dia. Awak coba bantu beri kuat kalau meni model lutu tal. Awak model lutu tal bagai reta kita lebih awak. Awak datang kapan aku quiet time saya bicara kalau aku. Awak beri benak tanah kalau. Kau tiada numai. Kerana tapi ibu kita ngapa tiada ulita, orang sih cuma kena ulita mesana. Kali tayo ko lelo TV. Bato ko pala ngango South Fremont. Sa nga mi kaon ni bulang ko na puno datikin. Kakwaya, aw lelo tito ni kero kay pena pano ay wala dala dike. Aw babir pinakatanga kali ni dala batala matari katu mebe ulita. May kata may kero bibola katya ni bale. Amen. Ay nga sule ni biko na nakataka. Akailita. Anong kung ngandar na mga ngandar kila na kalombi chikian darubatan pala to turi kyo pala tuya. Au babir bina kata kana kalau, enak kami ni singan dindai. Nanggung kami ke sini bakat talaka. Asa tu ni kalau. Abe tu ni Allah tengah bakal kalek. Lalu ni ambaki saoti. Au bulu tu di sacrifice, au garabat tu kontan marah, mati kume santaro sini kilam bekan no tang, no tirat skill da wilat. Kile tu Amerika na tamat tata tu Amerika pakai labu. Au suami tu na tolong rau na banan rau tolong na mata. Lepo na puasa yang kami ke. Ratu kono minggu ikan tentu mau pitang goreng na namu katakan go. Ang kay banggo ya long. Isa intu nak kaya bikin tak kira kalau. Au dah kau betul ngomong na nunggu mission. Na nunggu mission tu kaya arto pakilan na lubiang go wasiatan ngabir to na lubiang go. They part of my mission. Aku au dah kau betul ngomong na ite. Au tete bakitiku. Tama teriti ko may tau tumbar de tiko ko Amerika na puno pa ilam ko tonton ngumpita na maramang go. But all through my heart, au bosota na tikibeyanga, au bosota na somi bakata, au bosota na bosota taki, au bosota na kaseti. Ganito boleh kelelo ko na katu ko no Paula. Rawatan ng bedi, rawatan na pagkamanduwa laki, rawatan na pagkaputi na utaki, rawatan na pagkataw tok nga. Ano ko Yesu Kristo ko sa bako ko tekyaw. Endo challenge ta kioti no Paulo professor nga be kwaya. Na professor ta ka be Paulo professor be yaw. O rawatan be kaya. O rawatan ta be yang rawatan pa kalay taki. Ndo na ngauna. Endo sangiri ta me be mo ita ka ndo na bonongo. Ang ga tuko na turang. Mo la ko sekua. E rongo be ndo na rima boys be kwana. Tamati ni kalawya. Dapat nga na brook ngore. Aw na ko ta me kere na kemu na memu. Ang ga toka. Ang ga rabi na utangi to nga. Natapang kaya kapan nakalo, baka tarangan nakalo mo, baka tiki-tiki tagi mo tutugo na nga biyaw, may ulako, nakyanin doon kaya nakiyasang ni may umaraw taka, dakambeka bakaba kanibengati, biyaw ang gay ready sa nandua, asang ni kilana tebor niya bang tagi ko nga nakalo mo, bang alalamay kami, tolo mo kwento na materi katum. Amatang baka to na tebor, Esin kilana tebor batay ko ni bangat kikuatan nakalo for the open doors for me. Ang ko mga bibina kan nakalo. May kya nga au tabi kalau sara mulai rent pun na pala may Santa Rosa 615 doang na room. Sisanga to nang kudaka. Au tabi kalau kau tanong ko yaya kya. Rabio kain nakale bata kam nakalo. Mataga nga ni singa tambo ya au kaya. Lord, you the Lord of today. You the God of now, not for tomorrow. Amen. Your word says you're going to supply all my needs according to my riches in glory. I'll accomplish all my dream and all my vision. Na singa patangaya ulelo tukina balot ni CMF. May Santa Rosa. Anong ko'y durungayan? Ito na marama sa ungi-ungi ito kanila na ito na kabiyaw. Namudakadaka. Pero ko, damike, namudakadaka. O yan, nabuli meke sa katuya ko ng Dolly Conference may Sacramento. Yung pagkata nabuli meke sa umito ng kutsambara dap. Kabi patangaya, au sangay sarang amay, sangay ito yung mga singando ba nung kupalibo. Sangam na nga natakatagal, singando ikya. Ito ko na ya, ganggiri au talamay. Ang ganggiri ko talain, kay batalang ko kobiya. Ay, kong, saya lital na lang paya. Sini matalan, to talang biya ka nakikita
to sa taura o kanga setani kunto boleh mo begini ya o. Nataka ya sano go chitu. Au sa klem taka na matu bale ya. Nataka na nong kakwa. Saya libi na namba santo tetelem pengana keji berto sareda. Au ka setani sinra bukan dona bagara taka na longu. Maybe peko ya na isule na bogini singa tambe amonichi. Para sar cingana ulungu bali silo sa sulo chitu. Sa kai no now. Sista, nadaba. Nana pentala paningo yang ayaw. Hallelujah, praise the Lord, double amen. Kira ayaw. Tangi na mai. Au baka biri pinakatakan na kalo. Iya. Au baka biri pinakatakan na kalo. Gandang boleh itu yang longu. Biyaw, endo na test. Kaya kamu lakot di rumah, it will be a great testimony into my life. And I expect mountains. I expect mountains. Untuk kaya mo na uli ni banua. Kau kaya kaya mo na uli ni banua. Oh, ba yung boleh kian kanya kabinising tinday. Bukan nga lo salang lang binang nanandatiko. Expect mountain. The bigger the mountain, the bigger package. Sangatil kaya mo na uli ni banua lelay, uli banua lebo. Natara na lalalitanga. Natara na baka manduwa laki. Natara na baka katodoko. Natara. Sininda lagot ko mandalo le sangini ro simendali baka ambe tiko. Yo, kila. Obe baka biri pinakatana kalo. Nako may tungo Amerika, tungo ni ala tawto. This is a year of jubilee biya. Nako ngan tatamsuki. May bichi, ndo tunga na beki, kambasu tunga kena sipi. Baba flip-flop tunga. Zakana soli. Oh yang rampat takana soli. Takana soli, rampat takana soli. Nako takana soli soli atole ya, non ya rampat lima nandole linsete. Nako na sanggay tara chiki na wall habes mikino ya. O sin ka waita ka bindo nang gusulira kan baso nang gumbeki na daba. Rampat takana soli, nang bulit tale raw. Nako may tingo Amerika, sino wala nga nako tingo Amerika. Ang gay reda nang unis tale biba kalong at tikina kalo. Dalon ko na materi katumba. O tigo nga kerto, so mga batigirto na nato bulir to na lubengo. Nakada kami na kalo. Nakung kau ni expect taga tingan ni labo. Nakalo ko nang dolo ko na bay materi katumba. Dalon dolo ko na materi katumba. Nangan na taray ko kina. Yo man, we brought it up. Unspeakable. Oh bela, beta na kalo be. Babiri binakata na kalo. Ena kabini singin dinday. Okila na kalo ko tumi bani sungo tunggo. Hallelujah. Kalau ko tumi bani sungo tunggo. Dong gete to na longo. Dokila tiga ulita na ko tumi muri ko mai. Ya santa labra kalo na matangu. May bali ni kuwa. Ang tapet nga ko kabisis tango. Wow. Sabangan di tenga biyo na nagubisa na matango na lom nga ni bala tunggo. Awa kabi na gole ni balang. Ang nalakang ko na limari di tal-tal mo wasya kina na dabo rebo tutaka. Yang ko nung tapet nga kya. Rebuild ta kami biyo na kalo na dabo rebo tutaka yaw. Ya. Awa wasya nga balilay ni uri di chingan na pipe. Na pipe urong ko tachip. Na pipe urong ko tachip. O tinga. Ang gari di tal na lang do na bido. Usang kay pagkasamata, wali nang wala turang o Jesu Kristo nga. Kali ba kang taborto nga kaya na bido ya. Nagutungan ko kilay, imbitas na namin nakalubiyaw na nakangwa ko rin ito na matakalilay. Mandi takiyaw na kalo. Balago yaw, ang doon yung may santaros, aurere nang kay mga bitalya, malabis sungulot. Aurere. Ang doon kaya mo na turang, may tumbiryaw, may bangaray takabiyaw, nabunang mong kay kina, nabunang yung barang-rote kina kalo. Oh, be, babiri pinakatakan na kalo niya, kami nisigan din dahil. Kailan yung malawit yung ambiyak na nagbubuasa. Iya, oh sa ni bulan yang lemani balanggo tal-tal. Oh ngani balanggo. Praise the Lord. Oh labeta na kalo niya, kami nisigan din dahil. Oh babiri pinakatikim daw na wasipin. Iya, kailan usamba di mama raw, tiga usamba di kau, usamba di bedi dia. Oh bedi di. Iya, oh bedi di. Praise the Lord. Oh labeta na kalo. Oh bakali siwi ko na, langitin na rakobe na nakoy na kami nisigan din dahil. Kan lagi mana nonton sol. Saya sambungan ni. Yang dua, okay. Anak bakal bawa nanu muni lewa. Milbeli, nonton sol, nonton selia rawai, 5 raw, rosangabul.
sulia rawa limanan raw Dios nga bulukan dua. Dora baka sa resto kay Valero San Jose. Vanan raw on sa bulukan rua. Dora baka sa resto. Sunnyvale tulan raw tinikalima. Dora baka sa Sunnyvale. Ala Alto vanan raw tul sa bulu. Dora baka sa resto. Kana lepto do ni soli sel. Nundu tulan raw tinikawan. Amen. Hallelujah. Sana barumo sila kumanda na soli kangwa nakena bakalong atataki na nanda soli ka baka tau chunga bikanda na baka raw niya London na soli may kila praise the Lord in the soli may na yaloy maraw amen. God loves a cheerful giver sa maraw nga okoya praise the Lord remember ligo na sa blessed telang awi amen praise the Lord hallelujah kaya mo na tudag manda masulag bikin na sulu ko praise the Lord no declare tra kina na sulikan ko na 100-fold multiplication 100-fold multiplication. Au sa masu yani kibe kimni na biba kalunga tutaki mena rono muria na be bula na be linga han dua soli na kabini singa dai na loto ko era soli na mo bauti kimni chioma era soli na mo bauti na nomoni vosa era soli na klo hallelujah balati ni kalero ro kibe kimni ika soli kana ngai dau soli be ira na ibang robi na ka kurintaki wambale na soli kina masa renda hallelujah turanga dia utamu di zaga na klo kalau ada tagi na kalau me dili muri ira na kalau nabi ba kalau ada tagi after declare kina na di mula mga dua na kai mo to kai na 100-fold multiplication blessing na kalau na kau ta kina 2000 na ba kalau kanta kina 2018 indara para boshikiri ala boshi hallelujah heavenly father you are a giver you gave your son the Lord hallelujah everything that you have created hallelujah they have given out what they were created for. Lift your praises to the Lord. Lift your praises to the Lord. Lift him higher in one accord. Yes, lift your praises to the Lord. Lift your praises, Lord. Lift your praises to the Lord. Hallelujah. Lift your praises to the Lord. Lift him higher. Lift him higher in one accord. Hallelujah. Lift your
lifting higher in one accord. Yes, Lord. Lift your praises to Nisanona, Nisanona. Isadona, Nalangila, Nakaukawa, Kena Rokovi, Enayalo, Nindandua Bata, Melate, Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Monilabet, Monilabet. Kirialaraboshe. Rendererere boshe. Ikarabarabaraboshe. Ikirialaraboshe. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Analizzare non delle lezioni. Nda mga lezioni chikume na vela lati Makawa na Same kena wase Dios nga buluga lima na tiga buwili ka man tikina dua kabakadengu isa wilo tibika na tikina vitu. Psalm 95, we will commence reading from verse 1 and we will end with verse 7. Manisara ida? Okay. Nusile talabi kamune Pito tala na miniti, servido na sekondi. Same Dios nga buluga lima, Ay saray ha? Awili na kena wakapertani chungobiyaw, Contemporary English Version. Kabi kena na bosa ni Kalo, sing joyful songs to the Lord. Praise the mighty rock where we are safe. Come to worship him with thankful hearts and songs of praise. The Lord is the greatest God, King over all other gods.
He holds the deepest part of the earth in his hands. Mbali sa kaluli busana kongo. Kona buno tito bundu e bura burongo. Chungana lingana. Aye. Amen. And the mountain peaks belong to him. The ocean is the Lord's because he made them. He made it, rather. And with his own hands, he formed the dry land. Bow down and worship the Lord our Creator. The Lord is our God, and we are his people. The sheep he takes care of in his own pasture. Listen to God's voice today. Rawa, Rossi Nikolo, Evakalunga Tekandikina, Naturanga Mendazuba Kisubutale, and Amasu. Father, we want to thank you for today. We want to thank you for your presence. We want to thank you for the open heaven. We want to thank you for your goodness, your blessing that is with us, and your favor that is with us. You never leave us. You never forsake us. Your word declares that there were 2 or 3 that are gathered in your name. You are there in their midst. Thank you for your presence today, O God. As we are about to hear your word, I pray, Father, in Jesus' mighty name, in Jesus' precious mighty name, that you will bless us with your word today. The sharing of your word, the preaching of your word. Your word is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. Yes, Lord, and your word will not return to you void today. We want to thank you for your word, Father, that you'll anoint every ear today, that they will hear and receive your word today. Help me as I share your word today. Ask for your anointing. We ask for your presence. We ask for your glory today. We give you all the praises, Father. In Jesus' precious, wonderful name we pray. Amen and amen. Samenda wakaleso kini kuwa kaya ito ni sameni vengarabi. It's a psalm of worship. Ka tukuni chukira nangarabi na kalo. Masala takitil tunga kina na tamata. Me kakuni lomanga. And everyone can arrive in a kalo. Ibatu yana samingo na kena tale kena to toka. Au binagata menonda ulutanga na kevni kuwa na kalo wenda ngaraba kena ibalabala mengarabi kina. Na kalo wenda ngaraba kena ibalabala mengarabi kina. Ina nonda leso ni kuwa ibagazabu tagi chuku kina na kalo. Ode yokoya. Kaya daw bagadora. Kaya bagadora tiko. Tukuni tali chunga kena tamata ni kam bulinga na tamata. Na kalau nga bulinga na tamata yuko kam bulinga yuko bagay zaba tinga. Ono bagay zaba tinga. Kaya nga tukuni na kalau membaleti yuko atune boltambu. Ya koy na sinirano. Sivita sinirano umbaleta. Sinirano da kaba ndona kame sangani. Salabata kena bosi ni kalau kami kena ni bosi ni kalau dio kena na kambunga ni mataka. Anda bakanga na kambunga ni mataka. Ni sare na kambu ni mataka. E kambunga mai, e vilanga mai ni singa, e seyabu talani. E bakana seni tho. Nampula ni tamata na kena leka. Basika nga mai, rango sa taliani. Bagay la zaba tunga. Ni vendu ti takibata na tamata bata kena. Bosi ni kalau I vendu tai takabata kena tamata bata kena. Kalau, hallelujah. Sam, balabu na kalau sa, yawa na kalau sa, there na kalau. Amen. Vamamente baka zora kina na tamata, and the city gonna on the lesson in the cabinet singing in the Kabinata kina me matani na baka sama. Amen. Na kalau and the ngaraba. Mother sawa cha buno weekend and ulutango on the kalau kangaraba parama. The God that Abraham served. Nikuwa usaka utamaibe hikwende ndai. Amen. Nakalaw ngaraba. Nakalaw ngaraba mokila.
Na kalonga raba mo bang bauti koya. Mo kilay koya baga binaka. Nonetheless, Sony, hallelujah, baga takile kwa tiko kira na kalau be iko be yau, baga takile kwa talitunga kira buwana ndauni same, koya same taka tiko. Ane matay ni baka sama ngo na kalau ng garaba, hallelujah, amen. Na kalau ngo, koya na hulubatu ni nondambula. Amen. Na kalau ngo koya na hulubatu ni nondambula. Na hulubatu ni nonda bula. Mai meke bwana hulubatu ni nomumbula. Let us come, let us make a joyful noise to the rock of our salvation. To the rock of our salvation. Na kalau koe bagazabu takitingo na samengo, he is the rock of your salvation. Amen. The most on the rock. The fortress. He's the fortress of your salvation. Amen. Kemembale na nana mubangambulai. Nana mubangambulai sa safe sartunga. Nana nandondo linga mandangani o senta ni mentari ko ya kitunga na lingana. Ha? Ebi ang ngorege ko bango. Praise the Lord. Why? Because the God that you serve, He is the rock of your salvation. It is secure. So na kaya level tu maru tu sini secure. Kau kena lang sa hektar. Ha? Kau kena lang sa safe taki. Nothing is safe. But I want to tell you today, amen, the category of Boston weekend, when make it wa, hallelujah, when a ulubatu ni nomumbula, make it koya. Huh? Arena? Oh, I mean, I'm happy to tell you, Madame Lutu, eh? Merani soya meke, merani soya sua, merani soya avala. Kakuni mai Steve kiko. Sama kako na sote asa nga Steve tuga, nga MBA tu eh. Amen. The rock, do see the fortress. The rock, and can you believe the secure refuge where we are delivered. Amen. Number no, kau make it delivered. Where my chipita, kau my chipita, there kau kina nibo. Number no, and that kina no when you suit but kina. We could go no. Pambula making hallelujah. Kyle was from the Maori clay, Kina Della Ulumatu. Unga may two that guy couldn't Della Ulumatu. Guy Sakiwa. No Mumula Tomu, no Rawatan Mulatomu, Sagaranti Tanako. Kakinako, he's the rock of your salvation. Amen. Nabatu Kaba Tomale. Praise the Lord. Nabatu Kaba Biri Takitu. Natura Chisu. O sa may mga bauti koya, o sa may tunay kina, o sa safe sa nga rabi katulo. Amen. Praise the Lord. Doon na kaya mga madalay mga tatungo. Tapos the rock. It highlights the stability and the protection Yahweh provides. Stability and protection that God, your God, provides. My victory and honor come from God alone. He is my refuge, a rock where no enemy can reach me. Praise the Lord. Nabunuo sa may tuda kitukinungo. Hallelujah. Nalingay setani, esegani ababa. Pitale sa naman nga kaya tawala ko may dumuto tagiko. E naleka nga na nono yung dumu. Tambo ni taray ko. Praise the Lord. You are safe. Children of God, you are safe. Church, you are safe.
He is the rock of our salvation. Amen. The bishop of my kabra my kalibare. Evan data of a candle. I want to do that. Tell my mother the Tura of Chisu. Hallelujah. Sama Yabu Taki and a Duan and Delan Ulubatu, a son in a Yabalatirawa. Amen. In the Karuadika, the Mutaman and a clo. A clo level, Katui level, and a clo killing. Ekabikenda tikinito nondolesoni. Verse 3 of our text. Ni sakalo levu kochoma. Kasa tui levu veira na kalau kedenga. Amen. The great God. Veira na kalau kedenga. Na kalau juga it's small g, Isa kalau lebu coba kasa ti lebu veira na kalau kedenga. A great king above all gods. That God is a small g. The great God. And the verse it refers, that great God, it refers to Yahweh being the God who is greater than all other divine beings. Amen. For he created them too. O setani, ko sangara bichungo, ko yakambuliga. Ambuli ko ngana ko ngona ngona, ambuli ngaki no setani. Na principality na be mali ola tungo ko chumi kedna, ka chumi kedna so ono. Ero ko yakambuli kedna. Amen. Embuli nga we awe. Praise the Lord. So sabakalo kina. Na matrisi ko bakalo chuno so ba India ko yakambuli wala nga. Na bula na batu kambuli wala nga. So sale bakalo chuno na kalabo. Kambuli nga na kalabo. Ha? O baka samta ka nangon luto sambi mi makina na. Vitamani mai to sambi mi mai na vitamani nei le check up Sanga ibu ni taka mai na kalau ni tamano o Rachel. Sanga ibu ni taka mai. Sanga ibang ramai na tamana na kalungo. Ibu ni taka mai na kaluya. Saan doa na kalu lai. O sanga mai ndambe de chunga ko na kaluya. Sanga itu no ko be tamana. O ya u to be chunga mate. Ya kakweliga. Kachungo weekenda. Hallelujah. Okoya kalule bubira na kalukira. Praise the Lord. Naitunchibongo, he's a great king above all gods. He's a mutingo on a king, kemala he's a monarch king. Okoya eba tulewa. Okoya le waira tuzongo. Ora be kalutungo re kalule wainga wala ngwe le wai chunga na kameda ngaba. O setani tukuri chunga ba na kamu kama zakaba, wasamta tunuko becho. Zakaba na katodo kakuanga no trai kwa kakweni bagamati kwa tambu be ko setani ela ni chunga belate kambu ni chunga ile wai chunga amen na kalonga rabango hallelujah say great God he is a great king e ba tulewa mai lomala e ba tulewa burungo e ba tulewa na moto burungo o koanga rango dina na mona ngarabi koya amen praise the Lord. This phrase declares Yahweh as the greater than the gods of all other gods, hallelujah, and any other spiritual beings. Praise the Lord. Ko sara ba re chungo mebiti. Ona ngata ulu ibida. Ulu indua. O indua wale chunga. Oira kede go era kambulinga, era lewa chunga mai wa nakalo, Amen. The great king, Yahweh is the cosmic king. Amen. All must ultimately report and answer to him. Nisa tuo koya. Hallelujah. Wiri keda na bika lo tuo tungo. Erna reporting abwa. Erna le somitaro keda na abwa. Praise the Lord. Nanomu kalo. Nanomu turanga. Hallelujah. Hallelujah. Wiri keda na bika lo keda go. Wiri talaga na bika turanga tuo tungo. Wiri na bika labo tuo tungo. Wiri na bika.
Mo tule wa chunga na be matri tungo. Ko be luto chunga mai China. Ko be luto chunga mai Rusia. Era lai so mi taro ke nga wana tui. Sa chunga na nga una na la kina. Sa chunga na nga una lai taro kina. Nga mo ta ka kina go. Tungo baleta. Go. Okay, lang sarike. Ele wai tunga. Ele wai tunga. Ele wai na bunu na lai biukina. Praise the Lord. Setan ele wai na bunu na lai chukina. Nangaran dono nangaran mutona dono dolo nembaki. Ele wai setan me lai chukina dono dolo nembaki. Singana na kauti kwa tani rao mai nangara. Singana mutona the bottom of last pit. Satan will be there for 1,000 years. Ni oti an dono dolo nembaki nanga indola mangai lau telemai. Senana ni tutunga ele meka. Senana ni tutunga Northern meka. Senana ni tutunga Disappear meka. Senga. Amen. Why? Because our King, hallelujah, praise the Lord, our King rules. Everybody else will answer to him. Yugo sa tikondonu, yugo sa rongodonu, hallelujah, yugo sa ngarabi koya ndino tigo, makau kawa ngoma tua, ne ngarabi koya ba binaka. Kene ke tolu ni kai zabuti na sami ngoma mbaleta na klo, en dawni ve mbuli kokoya. Verse 5 in on the lesoni. Kabe kenda mango sa nona na wasa wasa. Ni sambulia kokoya. Daga sama taga ser chingo. Nandina ko chuika. Embule ko na wasa wasa. En nona na wasa wasa. Sangola ngani mbule na wasa wasa. Embule na bura bura. Kene mbale daba. En nona na bura bura. Embule ko na lo malangi. Kembale nethi na lo malangi. And nona, ne choba ko bura bura kena kakene. Why God lay his claim? Because he created all this. Huh? Ataba nga sangay nonda. Sagaling doon na kaya nonda. Kako nga ano, awi tungo. Yan yung sana mata sangay na iday. Huh? Praise the Lord. Sa nona na wasa-wasa, nisambulia ko kaya. Kasambulia na bonua mamada na lingana. Keme bale kembulia na bonua mamada, e nei tioba na bonua mamada. Kata udogo tukina, nona na klo. Kakwe na yake na silver kena kula. Nana. Silver and gold, they are mine. E sambulia ko nangele mamada ngai. Kai waduru mutukina na kula. Waduru mutukina na ndaimani. Praise the Lord. Waduru mutukina ko na bauxite. Tomembua. Huh? And you think I call on the box side, yeah. Praise the Lord. Amen. Keep on to sale. Go to my China to go. My board to go to China and on a chungana clo. Let me tell you a story. I was some task on the Tewu Kinana, Nazarak. So solely to go. Tewu, though I take you on a van. I take you on a 15 seater. Ngono sali baka suka chukina na kango mengai do wait to bichun sing tang balot na bisu. Sa uliw sa chunga biyaw. Rango this thing is draining. Sa umiani. Sa uliw. Au sangay dabuta. Au sa dabuta nga biyaw tudugi. Nay labo ko sa bigin na kango. Nona chunga na kalunga. Sa layla ko birtu na hurts. Sa layla ko tali birtu ka tuna. Ela ko kena mundo tanga. Nona chunga na kalunga. Amen. Has to be biblical. Nanungu dabuta e dia musaranga kina nelung. Amen. Ena bunu ka kina ndina ngani, buta tu kia kwa kaula. Buta tu kia nande mani. Ara tu kaute kia e nona chunga na kau. Ka kwa nona kwa na wasa ni mulia. Nona kwa na ngele mama ni mulia. Anaichi aba ko bura. Amen. Verse 6 ni nanda lesson kamango embuli kenda na tamata. Okay. Wata boir na sining karaba na kalo. Embulir na kalo, era navy. And non na kalo. Kabi kenda na iskele kabi kenda. Ayalo ningase, kena ayalo ningone, e nei chioba. Ayalo ngai bala da, laba. E na rusa. Magabe kakina na kalo na rusa. Brete non elewa. He laid claim on that soul. He created that soul. That soul belongs to God. The person that sinned will be damned.
I lei tiko I eli na tamata, e nona tiko ngana klo. O eli e nona na klo. Hallelujah. Hena lebu ni nona klo e ngarawa. E binanga nga mo tiko na saman donu ni klo. Amen. Kani ka ba. Sengola ngani donu bimbuli ko koya. E non dai bagatawa. Verse 7b ni non dele sori. Kami kena tino ko koi kena na tamata ni nona vanua. We are the people of his pasture. Amen. People of his pasture. E chiku na kai bako to kai na nona loma ni mbai. Eh? To na mai ni mulu makau ni dingori. Oh nei. Nei mila. Huh? Amen. O iko matekia undoru sa tamata ni nona loma ni mbai. Dona nona loma ni mbai e chiku na kau. Beauty rekina tu na nona tamata. E chiku na kena ibakatawa. Na kena ibakatawa. Na kau mai loma lang. Because we are the people of his pasture. God is our shepherd. He is our shepherd. God will take care of your life. Nano mo ngandre bagayalo, nano mo need bagayalo, and take care taga na klo. Nano mo ngandre bagayalo, and take care taga na klo. Ni baga mauta mandaya. Ha? Babo nga kyo sa chikutan ni lomo ni bai. Asa ando tental na vital no ya. Koi kenda na tamata ni nona manua, kena sipi sa tumbera kokoya. Na sipi sa tumbera kokoya. So sa sidimina kan tumberi. The shepherd protects his sheep and provides for their needs. And ibakatawa. Na ibakatawa, na baka sama na ibakatawa, na maro roya kwa nangele ni sipi. Hallelujah. Kana sotaba telenga kwa nangele ni sipi. Na kolo kwa na nomi ibakatawa. Kawai taka tigo kwa na vika membeleti iko. Kawai taka kwa na nomumbula bagayalo. He's concerned about your spiritual life. Kawai taka tigo kwa me mbula chunga na bagamauta. He cares for that you will live and walk by faith. Kawai taka kwa na nomumbula ni masu. Weku manda umasu ya ni bua. Balatenda uware kiko kokoya. Kame kendri bolta with the eyes of the Lord are upon the righteous and his ears are attentive to their prayers. He's concerned about your prayer life. Because through your prayer life, God will communicate to you. Through your prayer life, God will answer your prayer. Through your prayer life, God will minister to you. You need to come in prayer in faith. Amen. He watches over you. Amen. Kawai taka kwa no mumbula na besinga mata kwa no ibakatawa. Kabega baru taka kwa vikata do membeleti iko. Vikata do membeleti iko. Au baru chube. Ani tal mai Lakewood. Ana matanga ni kuwa. Tuno kwa ngona sa Biukino Joseph kwa. To sambiti kwa na tua kana batekina tedi na tua kana. Ena toyabu. Kwana keraben kwa sa la umia hasa baru tagi makau tumai mengona avo mai kinika sa chigo kwa na moto nikaya na keraben telanga ya mena kau de telanga me kino Josefa mena boli tagi nika sa baru taga wochi tu na ko au bina ngata mukabi ko 2000 kame beletiu sa baru taga wochi kede tu na ko. There is a divine appointment. There is a divine connection that God, hallelujah, has prepared for you 2018. And I have them in the Kenangan Donu. And the Salmon Donu Mayokoya. Hallelujah. Amen. We don't say that. I have them in the caravan. How does that my bull take a gap? Kausa HP. Praise the Lord. Nadamaya. A paru tachu nebatawa. Member Joseph. Sa liu na kalo HP. Malibaru takameka, member letter to, hallelujah. Member letter tamana, or check up a particular non account of the and I'm only in Rabusinga, Sabibaru Taki Nakalo. Over the Mukabi Kadra, Salis Superman 2018, Salis Superman 2019, Salis Superman 2020. Hallelujah. They kill the Kayanelvo,
e kila ndo ngana klo ya sale suma ngara bi ko ende ndai ni kame mbele tikanda sabara utaka tu na klo dan telenga ko choba chaire na klo sara ida na klo sabara utaka kire karo ni baka sama weekenda hello na ka e nama na klo na ka nama kama weekenda na klo God's expectation for you. Because there's a revelation of who God is. Amen. The revelation, first revelation, He's the rock of our salvation. Amen. He's the great God. He's the great King. Amen. He's the creator God. Amen. Amen. He's our shepherd. Those are the revelation of who God are. Amen. There's an expectation from God about you. Adaba on the kawa wa intainai. What will you do to him? Amen. And so mo telang weekenda. Mondele soni ena kabini sigini dai. Kabi kenda tigini ono. Na kai na maka weekenda naklo. Verse 6 kabi ando mai lotu ka duba som. Sa go ge to bado. Sa bola sa ngani suko na lotu. Aya. Ka bola sa ngani suko na lotu. Amen. Kabi kenda bletri o kambuli bletri buli go klo. Mo mai lotu wa. Mo mai lotu. Mother sauce no weekend membelete. Na kaya zakabo e prama ni sabwa takile mai ko na klo that he is El Shaddai. Ka ko be prama. Abraham, I am El Shaddai. Genesis 17, 1. Vamos a zakabo e prama. Asa. Wa tombo idu matana. Na mo sungo ko lo kina worship mona. Na mo wa tombo idu. Na no mu na kai ko zakaba indusia na lomu. What you do reveals your heart. So we kemuni ke taba li kene ko ni tu tunga bango. Toro mo sala ko me ko sala ko me ko na tiriar. Sa siro me ke. Siro mai no na tiriar. So we kemuni na tu tunga. Klar kai, endondo no meado. Endondo no menda bingra. Endondo no menda andavo todo ko. Breda nava. Le londa. Praise the Lord. And the body taken into Londa. Look where he deserves all those. Okay, I'm not going to get the Tovoko. Come on, I'm going to Chungori, where Tali Chungori. Silver Mutuka. And then I have. Hi. Clanakaya Kao Choni. Choni. Choni and Dobby Baptist. Membelet and Turanga. Tunquia. A second young Abiau. Mo mai sereka na wani no na baba. I am not worthy to untie the strings of his shoe. Tayo man na meduru mai kada. Kau tika dele stele man kina ngona mbulo tikino go chodi. E kubu na buna Jerusalem. Meduru mai ka tumba ya na turanga. E na tobi kubu tuma na no na baba. Kwa na tamata e pingarabe lomo ni valengo. Todo mundo tuna acha, não do número tu que sala me quer não do número tu vi coisa tudo aqui. Então ei, dos mandani, musa lubata manda não ne baba, musa bata ne bana. Tu não chori tu aqui, lá me quer turanga. I'm not worthy to untie. Que baka, untie taga. That's a privilege. In fact, I should back off. Isingnya ngamu boleh kaya ni. Praise the Lord. Amen. Na bingarabe na worship yana na musulie bi kwa veve raka endo no mesoliwa obuna tu mukabe kemuni ba yana ndo ike hallelujah kwa na ndao ni be imbulengo kwa na ndao ni be bamule the rock of our salvation. He deserves our worship. You must give him your worship. Abaka samata kichope. Abaka samata kichope. Ngona salai. Você aqui na clou, você aqui no setani me balete chope. Tu não vai comer aquela na cangara que bonito que na. You know why, Job? Because you're blessing so much with so much blessing. If you take away those blessings, he will curse you, he will not serve you.
Na kalau kila ko na chope. He knew Job's heart. Tu ko sabi na, okay, Satan. Taray ko todo ko. Ka todo ko, but kakuha nga na ko matikwa. Nababasa mo tama na namatay ni bang tangan nga sa dakwa. Sa mater to na lubena. Nalubi chope. Sa kautan na na yaw. Kami kenda ni bolta, hallelujah. Sa luwata todo ko ta siya na ulo na chope. He worshiped God. He worshiped God. Ikila na kaya chungori ko. Chungori ko na worship. And I worship ya. Musule wana ko. Ikila na kalo no chope na sini sule na worship with Satani. He will not give his worship to Satan. Kako panganduan no sule na namu vingarabi with Satani. Kako ni sule na namu vingarabi ki bura-bura. Kako ni sule na namu vingarabi wana tamata. Solia wana kalau. Amen. Ana buna ukaki na kibaka lago mai ke siro mai ke kwa na kalau kina no ni tiri ara todo. Eso na tu de que tua. Ngai rando kamelo ngai ranga tu. No. Amen. He's the rock of our salvation. Amen. He's our shepherd. He's the great king. He's the great God. He's the creator God. He owns everything. Hallelujah. He deserves our worship. Give him your worship. Give Jesus your worship. He's your redeemer. Amen. Habe ke na verse 6 to my Lord to kaduva samu. To my baka taking duru and a mate choba okwaya kambuli kena. Baka sama to do ni duva samu kena baka sama ni taking duru e baka takila na baka sama baka ipuru na worship. Because and then me taking duru na tamata. Sada ba? But this sa musna. And then they made the master taking duru. Praise the Lord. Sunday they made the finger of the taking duru. Yeah. Nakato do kaya din the bagadora. No mo tombo idu. Kena no mo taking duru your nearly. Amen. Your posture. Hallelujah. They reveal your heart. It's a revelation of your heart. That you worship him. That you adore him. That you revere him. And that you give him your worship. I want to suggest to us today. Because of who God is in your life. We must give him our worship. Nguri teman sudah bakasama ni Vingarabi. Worship. Kena bos mabala yang kacumango. Bow down and worship the Lord our Creator. Worship expression of reverence and adoration of God. Praise the Lord. Abakasam tanang menembulukin na turang. Bola-bolikin na bakatamata. Kaya ko ya. May tambat-tambatan ko. Nano kaya sabi ko ro taki yung ana tebe ni gusunda. Ene alondra. Sayaw may biyaw. Amu na tamo kabi kenda na alondra taki nang gusunda mela ko bata. Amen. You walk the talk and you talk the walk. Kakunin dotani na namuwasan dotani na elong. Wala to ko rega may alondra. Amen. Worship is an expression of reverence and adoration of God. Amen. Nabosong ko na worship, it's an old English word. Ka. Lako chukume nabosong ko worship. Worship. Mukabe keno God is worthy to be worshipped. He's worthy. Na kaitu wa hallelujah and ndonunga mengarabi. Amen. Na kaya ba zoro koya and ndonunga mengarabi. Na ba tulewa and ndonunga mengarabi. Na tamata na kambuli and ndonunga mengarabi na ko. Obinata mo kabe kimni na kambuli to do tiburu era nga na klo. Na wasaliwa era ba so nga buwa na klo. Na fali era nga na klo. Na tamani kaw na mano buka era nga na klo. Ya zo mai na tamata sulebi ko na klo na dingi. Mo ngarabi kwa to give him your worship or to withhold your worship and give it elsewhere. We have that privilege. But I want to suggest to us today, make the decision now that you will give God your worship. It's worth it all.
Amen. Originally referred to the action of human beings in expressing homage to God because He is worthy of it. He's worthy. Salvation, He's worthy to be worshipped. So sa mate umbu sa wala sa homeless sa ngai lang may biangara ba nakau ba kai sini veitiko sino ba kai sino nakau. You don't ever fool with God. You are just fooling yourself. Ko mangara ngana be ngulu to ba ngona ni taw ni tanga ngona ni lang tanga. Amen. Ngau ni rende, ngau ni marau. Yang rabi nga nakalo. Belata da. Na worthy nakalo. Sing do bikin ko uang baleta nakalo. Sing do na tamate buru-buru ngome worship it nakalo. Se tui daba, se president daba, se tamata ni utu ni au baga daba, se tamata buku baga daba, sing ngani sibi nakalo, sing ni do na mengarabi na tamata. Yang rabi no ndo nga ko choba ni lebo nga kaya na lubela na turang ko Jesu Kristo. Amen. It covers, Navingarabi worship, it covers such activities as adoration. Amen. Namurakaba. Thanksgiving. Prayers. Navingarabi todo. Prayers of all kinds. The offering of sacrifice. Amen. And the making of vows. Na posani yala yala of the Kaaba. Eh? Alam mo posani yala nangabi wati mo ya. Sando na. Sando na aya. Kono mbela. Hallelujah. Beleta yana namu. Vingarabi. Wa. Amen. Posani yala yala. So sa tabi matinga. Ono tu tanang oni. Sabi reki sarvango sister. Mekuya. Amen. Na baka sama ko da buti chingo membeleta bingarabi bos chicken membeleta na baka binibinaka. Amen. Na non da samingo verse 1 the kabike the sing joyful songs to the Lord. Sing joyful songs to the Lord at to Adonai. Praise the Lord. Nyondo langa sere ko mundo todo na tori magike. Do lang serwa. You sing joyful songs to the Lord. You sing joyful songs to Adonai. Come on, the Lord, the Master, the Ruler, and the Owner. Token iko, token na kato do. Nanda mo manango re lawa tuwa. Sa itale ser manango na kana melody kana memel. Lawa chunga kwa. Praise the Lord. Amen. And another bingarabi men the serwa. Na serengo na sereni dhimbi, baka dhimbi. Hallelujah. You sing joyful songs to the great King. Because he reigns, because he's in control of everything, because he defeats your enemy. But the baka malamu teko kwena mate, we go mo serendo mo lebu ndo ke. Wanda baka so taro biko ka, Italia, hallelujah, serenga. Todos os mandaram como dona Sango, se ser manda boa. Se ni ser chico que mudou, qual é mula yau. Amen. Qual é marro yau. Hallelujah. We sing joyful songs to the Lord. We praise the mighty rock where we are safe. And the my poster many choir and the poster and the poster minaka and the buta praise the mighty rock who keeps us safe. Ngalu. Ina ngona nga está suki na lotu. Santo ngona sen ngana mo sa habita. Rada ba ngito ni biti ta. Ini chigo ke? Ama nga stitch tu na mena ba teki na katodo. Sena. Yo my praise taka. Ada ba la ngiko. Sa kena nga una menda ngala koya, ba yalo ko ba injina. Huh?
Verse 2. Verse 2. Can everyone there go? Come to worship him with thankful hearts and songs of praise. Come. And a nomitiko. Go na balani. Na balani soro. Ersanga ilako chukuma yur na bingarabi. Na nasame talaga go nasame ni. It's a communal psalm. It's a communal psalm. Sanga visure ti tuka no kwaya. Wala nasame kwaya. Kwaya na metruka come. Come. Mera dhuru mai kina longi. Ni dhuru mai kina longi. Ni mai ngarabi kwaya ni mai sere. Baka ndoma ilebeke. Ni mai baka zimbi taka. Na namu ni tui. Kwa sulebeke muni nanganga. God has given us so much victory. God has given us so much success. God has given us so much favor. Hallelujah. Why are we not worshiping him with praise, with a joyful song, with thanksgiving in our heart? Hausa senga ni bina kata mendo e ngalu chiko. Te rungo lawani. Manga itaro bikenda ngani se ni wawa manda musatu kule ndo naka. Amen. Come to worship him with thankful hearts and songs of praise. Eso sa senga ndo na sere tuwa. Taray ko ndo na sere. Ay na sere ta bakitu. Senga na sere. Praise the Lord. Sabi na muni sere. Senga ni lang sere ngake no bondo na lo lang sere. No daga tigo lang sere. No ndrai mo tigo lang sere. Lang sere bua. Sulebe ke de kona sere na loma ni bongi. Kabe ke de ni bolta hallelujah. O Paulo bata ke Silas ni rosa wara lang bata hallelujah. Rosa sere ba ndo mai lebo. Sulebe ke de na sere ni reki. Na sere ni marau, na sere ni baga binaka, na sere la bete kina na klo. Where are your songs, children of God? Amen. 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 Sakena nga una menda. Taura mai kina na nonda sere. Menda mai ngarabi koya. Katala nga ibina katana klo. Raka samani worship. Hallelujah. And the Karwani Kame with the Zakaba, Tikin 7b. Listen to God today. The Warongo Wanaklo. Me Bosoviko. Naklo. To Kakuri Batagirto. To Laura Lomani Kutu. Kakuri Batagirto. Hallelujah. Not to Babu Nene. Not to Bazuru Thulu. Artu siribia the camera kina na klo. Amen. But then this akilana klo, we give him our worship. Men the barro kina nona bosa. Men the kaba. And the wasaviko neighbor tower. And on the wasaviko, the rock of your salvation. Your creator God will speak to you. Your shepherd will speak to you. Amen. The great king will speak to you. Amen. The great God will speak to you. And the boss of me go and don't minaka. And the boss of me go and don't take go. And the boss of me go back to what they go. And the boss of me go back to take go. Rogo the morning, Arabicoya. Hallelujah. Zubaba. Amen. Bilibinawa. We back to what they can do. Amen. Okay, the book is someone and a masu. Or we don't have the money must do the one. I want you to give him your praise. Give him your praise. Friends, give him your praise. Give him your worship. Hallelujah. He is a great God. He is a great King. Amen. He is the Creator God. Hallelujah. Praise the Lord. He is the rock of your salvation. Amen. He will see you through thick and thin. Hallelujah. Father, we want to thank you for today. We want to thank you for your word. We want to thank you for who you are, Father God. We've heard from the scripture, from your word today, that you are the rock of our salvation. Father God, you are our shepherd. You are the great King. You are the great God. You are the Creator God. We belong to you. We are saved people. We are children of God. You expect us to give you our worship.
collectively and individually today, Father, we surrender our lives to you. We offer ourselves as a living sacrifice, acceptable to you as our sacrifice today, oh God. Help our people to worship you. Help our people to surrender to you. Help our people to adore and love you more than ever, Father God. Hallelujah. Hallelujah. We want to sing to you our songs of praise, our joyful songs of praise. We want to give you thanks for your goodness, for your blessing, for the answers to all our prayers, God. We are blessed because of you and who you are. Hallelujah. You are the faithful God. Thank you for today. Bless your people. I pray for those that are sick in body that you heal them right now in Jesus' Yes, name. Lord. Those that are, Father, they will be drawn near to you, oh God. Hallelujah, hallelujah. Thank you for your supernatural favor that is upon your people. 2018 will be a good year for us. Jesus. Hallelujah. Things will explode in our midst, oh God. Hallelujah. The Holy Spirit, hallelujah, will do wondrous things in our midst, oh God. And I thank you for your higher protection that will be with us, oh God. Thank you for blessing your people right now. Give them the joy unspeakable. Give them a song, oh God. A song of praise, a song of love. So let me give them a set of hope. Setting anger, setting me prophesy. There's a time that we have been there. So all the civic community will be there. So Tabirara, Legative and they die. We don't know what wrong to my clothes, Taco Sovereign and they die. For Takalay community, they died with Sakalo there. Nobody can trouble like Naiba Bulan in a Dondora. To the Kabataka, the cabinet singing die. The Kalau Mengarabi. I want to see my press the guy in the button. I will not press the button. You do it. You make a decision to worship God. Surrender your life. You can come and kneel. You can come and stand. You can come and raise your head. That's all part of your worship. Amen. Hallelujah. He will take care of your life today. Our salvation is guaranteed 100% because he's the rock of our salvation. No man can touch you. No devil can touch you. You are untouchable. Hallelujah. Don't open the doorway for Satan to touch you. You disallow that by living a holy life, a surrendered life to him. Amen. Just give God your worship. You're the name above. Make it a heaven. Make it a lifestyle. Don't do it to men. My heart will sing how great is our God. You're the name, Lord. You're the name above all names. Yes, Lord. You're worthy of our praise. Yes, Lord. My heart will sing how great is our God. Can we sing it again? You're the name above all names. You're the name above all names. Hallelujah. You are worthy of our
sing how great, Yes, Lord. how great is our God. How great, Lord. How great Barabaraboshindaria. is our God. Yes, Lord. Sing with me how great Ikarabaraboshindaria. is our God. Randareboshindaria. Oh, we'll sing how great, how great is our God. You're the name, Lord. You're the name above all names. Hallelujah. You are worthy of our Yes, Lord, yes, Lord. My heart will sing. how great is our God. How great, Lord. Yes, Lord. How great is our God. Hallelujah. Oh, sing how great is our God. Oh, we'll sing how great, how great is our God. Sing it again. How great, Lord. Yeah. How great Yes, Lord. is our God. Yes, Lord. Sing with me how great Hallelujah. is our God. Oh, we'll sing how great, how great is our God. How great, Lord, my God. How great is our God. Oh, Sing with me how great hallelujah. is our God. Oh, we'll sing how great, how great is our God. Here I am to worship, Lord. Here I am to worship. Here I am to bow. Oh, Lord. Here I am to say that you're my God. Hallelujah. You're all together lovely. All together worthy. All together wonderful too. Here I am, Lord. Here I am to worship. Hallelujah. Here I am to bow. Here I am to say that you're mine. You're all together, Lord. You're all together lovely. Yeah. All together worthy. All together wonderful too. Here I am, Lord. Here I am, Lord. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're mine. Yes, Lord. Yes, Lord. You're all together lovely. All together worthy. All together wonderful to me. He deserves it all. Yes, Lord. Hallelujah. He's worthy of your worship. It's upon you to give your worship totally. Surrender it all. Be committed to Him. Hallelujah. Knowing who God is in your life. You are just created to worship. It's upon you to make that decision. All the days of your life.
Be sold out to God. Do not withhold anything from Him. And I never told them, hallelujah. Never told them, never told them. Never rabbi kina na kalo ina. Amen. Wana na murio wana na masungo. Masunga ni sa sulia nga mua. Wai kemani na kalo. Au baka pinipinaka. Yung ni boss sa viyaw. Au baka bauti kemani. Yo kemani. Na hulu batu. Inongumbula. Wai kemani. Na kalau level. Wai kemani. Na tui level. Wai kemani. Na unibay muli. Wai kemani. Na ibaka tao level. Na ibaka tao binaka. Au sasulia wai kemani dendai. Nongu bingarabi. Au sasulia wai kemani. Sa nomuni dendai. Nandau bangu lei wai kemani. Nandau walabeti na nungumbula. Nomuni kina lagi-lagi. Masuk ke bawah ini menaka. Namun ini Yesus doa. Bawah mendengar boleh Tuhan. Be blessed of the Lord. Be anointed of God. And as soon as you go to the God will give you the songs. Songs of praise, songs of worship. Amen, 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 amen. There will be a download, hallelujah, of spiritual songs, of spiritual psalms, hallelujah. Yes, yes, yes. Hallelujah, the anointing will fall on you. Amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah, yes, hallelujah. Amen. They look at what they can quite get up. They look at never for Joshua and the Mate Choba. It's not Tanuma, hallelujah. That's Catholic Kalo. Hallelujah, the Kene Lomo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes. Let us sing it when it's starting along in the morning. God will give you the song in the night. Amen. And let me acquire the love of the morning. And the love of the very like and the love of the very like. There will be the prophetic anointing. Hallelujah. Oh Lord, oh Lord, oh Lord. We worship you in your presence. We worship you in the holies of holies. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You will be privileged to enter into the presence of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. And the choir, hallelujah. Now in the sanctuary, hallelujah. Hallelujah. To catch a glimpse of His glory. Father, reveal your glory. Reveal yourself to your people. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Of your presence. Of your glory. Let's say, brother, say, we're in the presence. I bowed on my knees and cried, oh. Can I get my life? Touch, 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 touch. Love it to the clue, love it to the clue. Yes, Lord. I clap my hands.
our Redeemer, our great high priest, Blessed be your name. the Alpha, the Omega, the Holy One of Israel, the resurrection and the life. We bless you. We bless you, Jesus. We surrender to you. We will always worship you, Jesus, for your goodness, for your blessed finish with us, O God. Yes, Lord. Looking unto Jesus, Lord and the finisher of our faith. Jesus, we want to make this declaration right now that you are the author and the finisher of our faith. Hallelujah. Hallelujah. Kena puno ko ni ba tibu tibu kina. Meron nang daw teo kina, meron nang daw rabi kina kina. Jesus na ibang bulan niya nandun doon. Amen. Amen. Be blessed. Be blessed. Be blessed. Be blessed. Amen. Amen.
Banani. So you guys can just wait. We'll just put the tables up. Have something to eat before you go home.